Pemerintah Kota Banjarmasin mengasuransikan sebanyak 7.237 pohon dengan PT Asuransi Bumida. Penandatanganan kerja sama pun berlangsung di kantor Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin. Asuransi pohon ini dilakukan lantaran sering terjadinya peristiwa pohon tumbang di Banjarmasin hingga menjadi kekhawatiran akan menimbulkan kecelakaan maupun kerugian material bagi warga. Pemerintah Kota Banjarmasin mengasuransikan sebanyak 7.237 pohon dengan PT Asuransi Bumida. Penandatanganan kerja sama berlangsung di kantor Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah pada Kamis 30 Mei 2024. Sekretaris Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Wahyu Hardi Cahyono, wayah ditakuni Prima TV baisukan Jumat, 31 Mei 2024, memadahkan, asuransi pohon dilakukan lantaran sering terjadinya peristiwa pohon tumbang di Banjarmasin hingga menjadi kekhawatiran akan menimbulkan kecelakaan maupun kerugian material bagi warga. Wahyu Hardi Cahyono menyatakan, dalam setahun, Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin akan mengeluarkan biaya sebesar 100 juta rupiah gasan membayar premi asuransi. Jadi mengenai asuransi pohon yang ada di Kota Banjarmasin itu, kemarin hari Selasa kita sudah menerima polis asuransi dari PT Asuransi Bumida, yang mana ini kita bekerja sama untuk melindungi, sebenarnya kalimatnya asuransi pohon. Cuma sebenarnya ini adalah dampak ketika pohon kami itu nanti akan misalkan ada kejadian yang luar biasa, misalnya bencana alam atau angin topan, kemudian pohon kami itu rubuh, menimpa orang atau sarana prasarana, kayak misalnya kios, rumah, ataupun sarana angkutan misalnya roda dua, roda tiga, roda empat. Nah, ini kami asuransikan mereka untuk mendapat semacam apa istilahnya itu, santunan dari pohon yang rubuh tadi. Nah, jadi itu istilahnya itu melindungi warga kita. Wahyu Hardi Cahyono memadahkan, santunan akan diberikan dari program asuransi pohon adalah bila meninggal dunia akan mendapatkan 10 juta rupiah, cacat tetap atau cacat sebagian 5 juta rupiah, biaya pengobatan karena kecelakaan 5 juta rupiah, kerusakan harta benda 10 juta rupiah, wan akumulasi santunan untuk cedera badan wan kerusakan harta benda 100 juta rupiah.